Karbi Anglong Live abitung pen patirpi ponsi Karbi Anglong Live Lifetime Achievement Award 2023 abaha patumi Vosik niphai 2 arni Doctor Dharam Sing Timung aphansi pi pajir ponlo. Kedamtang 2022 aningkan pen Karbi Anglong Live Lifetime Achievement Award pi pangcheng ponsi pining 2023 abaha hini angdeng Karbi Anglong Live Lifetime Achievement Award anong-e Doctor Dharam Sing Timung aphansi pi pajir ponlo. Doctor Dharam Sing Timung alangli Diphu Medical College and Hospital alongsi Assistant Professor Medicine Department alongsi klembomlo, laso angbong pen keduk kelak arat aphan tame kerap kepajirdunver abangphu iklo. Lapen Karbi angbong pen medicine anat specialist kachepaman abangphu iklo. Lapen Karbi ahamphang along tame prekjam asai keklem kachepaduk abangphulo. Laso ajok Karbi Anglong Live abitung atum ingkrung ingsai pamesi Doctor Dharam Sing Timung aphan ingvai pon pen Karbi Anglong Live Lifetime Achievement Award 2023 anong-e pi pajir ponlo. Karbi Anglong Live atum la pini arni neliphan neli hem along vangsi la Karbi Anglong Lifetime Achievement pu labangso anong-e nangkepajir labangso pon neli alanglitum aphan chorolo lapen nanglitum ladak neli hem along an nangchetongdun apot nanglitum aphanta kardom pajirlo. Ahokpet pen Karbi Anglong Live pen labangso Lifetime Achievement pu labangso aphuthak neli aphrang ta karju abangke karjudun longle lapen labangso asai kedengji pu lake neliphan tongsekot pen nangpachini le. Lasi alanglitum pulo lake nelitum aningkanvang ta do labangso asai kedeng. Lasi pining aningkan ke nangliphansi kadokave ta kesunglo pusi kangvai ponlo pusi neli along an vang. Lasi to neli ta chemang haklo itir ke. Athema neli ke la neli kai neli kam kadokave si neli ke klembom chot. Neli ke lapensi pini non ason lahai kelongji pini lahai pule kamatha lason ining ave. Ilitum ke kacharli ning asai ke dopik lang. Non ke ilitum akrong ta dopik. Ako akrong tin ta charli pame pulo tangte avarsai do. La abangke theklorlo lake. Nangli ladak tet lake klem nangji pu kali, along kaprek kaprek along seta klem dam tame. Ba nangli along kaprek charli dam pen nangli haladak kopisi nangli kethek dam long ma, kopisi nangli kacharli ma, halabangso ahormu dak ilitum along nangli nang implement non mate halahai ahormu, ason ahormu dak nang klem non. Lapen ilitum abangke ili thekdetlo po, ili dojoi nangne. Ako neli theklongbom, neli ta social media along langbom titi, neli methang active o-e seta anut kaprek atum kopisi awareness camp keklem do ho, kopine, mane aphan free coaching akam, ma pine lason keklem neli ta theklong, lasi halatum aphanta neli ke, neli ahin pen ke chorodunlo. News report, Karbi Anglong Live.